Salut tout le monde, aujourd'hui nous allons réaliser une recette de merlan roulé aux crevettes. Salam alaikum, اليوم جبت لكم وصفة الجراتان تاع الميرلون فيلي دو ميرلون roulé aux crevettes. طريقة سهلة وبنينة بزاف. جربي الوصفة ان شاء الله وديريها بطريقة راح تنجح لك ان شاء الله. Pour notre recette, il nous faudra 600 g de filet de merlan, 300 g de crevettes hachées, du persil pour la farce, du paprika, du poivre, du curcuma, 2 gousses d'ail et du cumin et du gingembre. Un bol de lait, 2 cuillères à soupe de farine, 2 petites cuillères jus de citron, du fromage, huile d'olive et les cure-dents. الريسيت تاعنا نحتاج فيلي تاع الميرلون. هنا عندنا دي كروفيت اللي انا طحنتهم ودرت فيهم شويه تاع معدنوس، فلفل حلو، الحرور، الكركب، 2 سنات تاع الثوم، الكمون والسكنجبير. هنا عندنا غرفيه تاع حليب، هاد البيشاميل، 2 مغارف كبار تاع فرينه، 2 مغارف كبار تاع جو دو سيترون، فرماج غريير رابي، زيت زيتون ولي كيردون باش نبلعوا الفيلي تاعنا ونبداو على طريقه الله. Et là on va commencer à préparer notre farce. On mélange tout. Puis on rajoute 2 cuillères jus de citron et 2 cuillères à soupe huile d'olive. هنا خلط كاع لي زانغريديون، زدت لهم 2 مغارف كبار تاع عصير ليمون مع 2 معالق كبار تاع زيت زيتون ونزيدو نخلطو en mélangeant encore le tout. Notre farce est préparée. هنا la farce تاعنا راها جاهزة. Et là on va commencer à farcir nos merlons. هنا غادي نبدا نعمر في الميرلون تاعنا. On met la farce et on aplatit bien. On a donné la farce où je l'ai aplati. Et là maintenant on commence à rouler. Après je pique le merlan avec du cure-dent et je mets dans le plat. Pareil, je finis tous mes merlons. انا نكملهم كاع نديرهم لا فارس، راح يجي بنين. طريقه سهله. اللي ما تعرفش دير الميرلون فيلي تقدر عند البواسون هذاك اللي تشري عنده الحوت يقدر يخدمه لك. قولي له يديره لك اون فيلي. بدلت لكم طريقه، جبت لكم طريقه سهله بريزونطابل راقيه. فوالا انا نكمل كاع الميرلون تاعي ونرجع لكم. Là j'ai fini à rouler nos merlons. Ensuite je vais assaisonner un peu de sel et un peu de poivre. أنا زدت الملح والحرور. Maintenant on passe à préparer la béchamel. هنا راح نوجد لا béchamel تاعنا. On va préparer la béchamel. On met le lait, نديرو الحليب, on rajoute la farine,
et je mélange avec le fouet. Maintenant, on va rajouter le poivre, du sel, et une cuillère à café de la muscade. هنايا زدت الملح الحرور والمسكاد et je mélange jusqu'à que la béchamel s'épaisse. هنا نقعد نخلط حتى لا béchamel تاعنا تتقال. نخليها طيب نرجع لكم. Voilà, notre béchamel est prête. Comme vous le voyez, ni trop épaisse ni trop liquide. هنا البيشاميل تاعنا راها طابت، نديرها في لو بلا ونرجع لكم. Et là, je verse la béchamel. هنا نحط البيشاميل على الميرلون تاعنا. Ensuite, je rajoute du gruyère. هنا زدت الفرماج. Et là, je vais mettre mon plat au four à 180 degrés environ 30 minutes. هنا راح ندير البلا تاعنا في الفور ل 180 درجة لمدة نص ساعة ونرجع لكم بعد ما يطيب. Je couvre avec le papier film. Ensuite, aluminium. Et je mets au four. هنا راني غطيتها بالورق الشفاف مع الالومنيوم. نديرها في الفور ونرجع لكم. Après environ 45 minutes, notre plat maintenant est cuit, comme vous le voyez là maintenant. هنا من بعد 45 دقيقة الكراتان تاعنا طاب. درك انا نجهزه في لاسيت ونرجع لكم. Là je vais le dresser le plat et je reviendrai vers vous. Notre plat est maintenant terminé. J'espère que la recette vous a plu. Je vous dis à une prochaine fois, à très bientôt pour une nouvelle recette. N'oubliez pas de vous abonner et de partager avec un petit pouce bleu. Bye. أنا الجراتان تاعنا كما راكم تشوفوا فيه كما راكم طاب جا هايل. جربي الوصفة إن شاء الله ما راحش تندمي، وما تنسيش تشتركي في القناة تاعي مع بوس بلو. ونقول لك على بروشين فوا. مع السلامة.